Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain. Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade yián tukkán zennan mui icára diyum ekkán Bangla zubanor ekkán hotá, hóbor. Mor torfóttu fura Rohingya koumor bútore zará Bangla zano, onorar ekkán aroz óibo de. Onora yián zodi age no fúno de óile, ehón fúniyore, cúru óite ahéri foijjonto fúinno, fúniyore kissú hotá nizor Rohingya koumore, nizor Rohingya koumi miçá zuban loi buzái diyo, taaki nizor koum ekkana itminan fán, cánti fán, kiyólla nizor koum, Rohingya koum beci ókkole beci ocánti ói giyói. Hafez Ataullah sáb óite loi ARSAr ziín teidang koum ókkol asé, itarare Bangladecor zominor maze Bangladecor hókumote dóri felaiyóre fura koum de asé ehón beci ókkole beci becainor maze ói giyói. Beci confuse or maze ói giyói. Etolla hoóidde, onora Bangla buzo, onora yián, hotá iín fúniyore, nizor koumore, nizor koumi miçá zuban loi ekkana buzái diyo Allar waste, taaki nizor koum ekkana itminan fán. Tóile mor báiyain, Rohingya koumor de asé yar age ziín hátiyar dujjé tonzim ókkol, powerful tonzim ókkol boni aiccé cúru óite ahéri foijjonto, mani RPF óite ARSA foijjonto. RPF óite ARSA, aijja ARSA foijjonto. Iín de asé Bangladecor Bandorbon, Kenaikkonsuri elakar maze de asé, Aronti Arkanor zominor bútore iín de asé tará héçe de asé zaga loi, héçe de asé héngori taráre hókumote, Bangladecor hókumote saájjo modot gorí, héngori de asé taráre powerful banai di baade híinore abbar tobah de borbad hone goijjé? Tobah de borbad hone goijjé hoódde ziníc yián, ei kilip yián fúnile fakka fakki gorí buzi faribá. Honíkkar uore elzam diya no forer. Elzam diya yó no forer. Iín fúnile onora fakka gorí buzi faribá. Rohingya koumor hátiyar dujjé de tonzimore RPF óite loi ARSA foijjonto iínore tobah de borbad hone goijjé? Hás gorí Hafez Ataullah sábore hone dóijje, keéngori dóijje, kella dóijje. Buijjó né? Iínore fakka fakki gorí buzi faribá. Tóile mazottu Arakan Army hoódde Mog bagi ókkol, iíne Indiyar théla loi, Indiyar théla loi, ítara Arkanor zominor maze zaiyóre militari hókumotore duñrai, tará 14 wán foijjonto cóorore kobza gorí, tará Mogor dec banaibálla buli saádde, iín Indiyaye théla di. Yiánor mutallek ó eçé hotá hoiyé. Ar de asé Arakan hoódde ziníc yián, zaga yián Bangladecor ekkán ongco. Ongco mane ekkán hissá. Bangladecor ekkán hissá. Buzón niya? 1784 maze de asé Bormaye aiyóre Arkanor zominor maze kobza goijjé de, dhaháti gorí kobza gorí félai de, Bangladecottu, mane Bangalittú yián hári loi de hoódde. Yián ekkán Bangladecor ongcottu, Bangladecottu yián hári loi de ítara. Hédde maze Bangladec no táile yó, yián Bangladec, Bangal accíl de. Buijjó né? Arakan yián e Bangalor matahát maze accíl, Indiyar matahát maze accíl. Tóile Bangali ókkolottu ekkán Bangladecor ongco ei Britice de asé giyaye 1784 maze, Bormaye de asé hári loiyóre yián Bormar dawa gorédde. Mosala yián fúnile aró kiliyar gorí buzi faribá. Tóile kéla ibá aijja foijjonto, yá óite aijja foijjonto kéla ibá uggúa kéla solédde, ek dhákottu Indiya, ar dhákottu Cina, ar dhákottu Borma, ar dhákottu Bangladec. Buzón ni? Ibá uggúa zibá game kéler. Buijjó né? Añárar buzá ar dhoilla, Rohingya koumor buzá ar dhoilla, Rohingya ye dekí de añárar de asé Buddhist ókkole, añárar hók zenan accíl yián hári loi félaiye, añárare genocide goijjé, añárattu yiánor insáf saá forer, añárar hók añárattu faa forer, añára Rohingya koume duñraduri gorí de lain ibá loi. Lekin ar dhákottu main game zibá kéler, ibá hone kéler? Buzón né? Iín onora añára buzíte beci muckil. Tóile buzíballa buli ere ei ziníc yián fúna foribó. Buijjó né? Ei YouTube link yián fúnile game ibá hone kéledde, kella kéledde, iín onora fakka fakki gorí buzí faribá. Te ahérittu hotá yián hoiyúm, añí hono buzái didde no yián, mor báiyain, añí nize fakka gorí Bangla no buzí hísabe zeddúr buijjí, hézur loiyóre zará Bangla fakka fakki gorí buzó, abbar hoóidde añí onorálle abbar mukateb zará Bangla buzó, ei ziníc yiánore fura Rohingya koumore buzái do onora nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre. Táki nizor koume buzíyore kissú itminan fán, buzí farfán, confuse no fán. Hotá buzón né? Yían añí fura koumolla bóliyore arekbar arzu goijjóm zará Bangla buzó mor báiyain. Tóile mor báiyain, ebbere hédinna Antonio Guterres, kúla damagar tuti, tui mucok, Antonio Guterres zaiyore de asé, doura goilló de, ibá Amerikar torfóttu zaiyore, abbar kella doura goilló. Buzón niya, híba zaiyore ere ki hoiyé, Arakan Army loiyore añárattú hotá hoó foribó, en hoiyore ekkán hotá hoiyé de, yían uddúa eçé ainné. Buzón na, Arakan Army loiyore hotá hoó foribó hoiyé de ziníc yían uddúa eçé ainné. Yían kella hoiyé, hé, buzíyo no farben. In game ibá kéle de ibá, ek dhákottu India, India ide asé Mogore théla di Arkanore kobza gorór, ar ek dhákottu China, China ide asé Bormar fokkó yó, onti, giyar fokkó yó, ar Mog bagir fokkó yó. China ibá, China ibá kella kéle, ar ek dhákottu Amerika, ar ek dhákottu Bangladec. Hotá buzón né? Yían ongcó óiye de, zaga óiye de Bangladecor, Arakan yían. Zaga óiye de Bangladec, ya, Bangladecor zaga yían. Arakanor main cóor óiye de, Miudo óiye de, Chittagong adde Aikkeya. Hotá buzón né? Tóile yíanore dui farat gorí félaiye. Yían accíl de Bangladecor Bengali ókkolor zaga. Ekkán ongcor bútottu eriya, Rohingyar zaga yían. Rohingyar ekkán zomin yían. Tóile yíanore hári loi de 1784 maze, e Bormaye aiyóre, e bud hoiya aiyóre hári loi de, mezo hoiya. Hotá buzón né? Tóile hotá beci lamba, añí ekká lamba no zair. Añí hotá uán hámaha hoiyum, abbar hoiyum nizor koumore, ó báiyain, ó Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol. Rohingya koumor honó háttiyar dujji de tonzimore hás gorí Bangladece tíaito no dibo. Bangladece tóitto no dibo. Buzón né? Kella zomin híyan Bangladecor ekkán hissar bútotti. Te añár buza mozin, ítarar plan loi, Bangladece, Bangladecor plan loi, ítarattu zendilla gorí duniyai loi ergua game kéle de ibá, ek dhákottu China, ek dhákottu India, ek dhákottu Amerika, ar ek dhákottu de asé Borma. Ín loiyore de asé tará zibá Bangladece kéla kéler, ítarar lain loi ítara kéliyore, kélaiyore ítara de asé ódode Arkanore tarár Banglar, hé, oncor bútore zaga accíl de yían tará hásil goríbolla, tarár lain loi tará duñrer. Ere maze añára duk faidde ibá honnúa nizor Rohingya koum, Arkanor zibá uggúa nosoli koum. Ek dhákottu taráre Moge buk dise, Moge Bormaye miliyore tará Rohingya koum Musolman hísabe, ítarare asé zulum goijje, zulum, genocide goijje, hínor hísab duniyar court-or maze, round-or criminal court-or maze soler, dekór onora, zeçé insaf soler, ICJ court-or maze hás gorí, ICJ court-or ttu faisala nelibar agottí Amerika ide asé Rohingyare genocide goijje hoiyore elan gorí diye. Elan yían gorá foitto de ICJ ttu zeçé court-or maze insaf soler, Rohingyar genocide-or case soler. Hé, Rohingyar genocide-or case soler de, court yíanottú na Rohingyar genocide goijje, ó no gore, hé, yían hoó foitto de, elan gorá foitto de, lekin ICJ court-ottu elan goríbar agottí Amerikar de asé foreign minister Antony Clinton-e, ibár na ki nam, híba ide asé elan gorí di. Amerikar torfóttu elan gorí di, Rohingyare genocide goijje en gorí. Tóile court-ottu elan goríbar agottú, zattú elan gorá fore, íte elan goríbar agottú Amerika kiyólla elan gorí diye? Yíanor fisé ekkán dhoóñr plan asé. Hé, ek dhákottu Amerika, ek dhákottu China, ar ek dhákottu India. Buzón né mor báiyain? Ín uggúa Arkanor zomin yíanolla bóli uggúa dhoóñr game kéler. Zar zar boitta tete yíanor faida tuar. Ek dhákottu Amerika saádde China ide asé, ettú dakél no dók. India saádde China dakél no dók. Hé, ín uggúa eçé, ín uggúa game kéler ibá. Eçé mosola yíanore de asé, Rohingya koum, añárar koume hátiyar dóriyore de asé, hál gorá hoóde ziníc yían añár kiyalor maze namumkin. Yían namumkin. Hotá buzón niya? Kiyólla yíanor mosola yían beci lamba, Arkanor zominor mosola yían beci kerenzu, beci ebbare hosu holor dóilla. Hotá buzón niya? Eçé bana sirif Rohingya loi de Buddhist hókumot loi ere kiyólla no. Mosola no. Eçé bar mulkor uggúa game zibá kéler. E game íbar moidan óiye de Arkanor zomin yían. Hotá buzón né? Field óiye de Arkanor zomin yían. Yían, field yíanor maze de asé, kéla ibá hótom óite de asé beci muckil. Ódode ítarattú kélibare, kélaiyore hótom gorá foribó. Yíanor maze main óiye de Bangladec. Hotá buzón né? Kiyólla yían ongco accíl de, hissá accíl de Bangladecor. Indiyar matá háte táile yó, yían issá accíl de Bangladecor. Hotá buzón né? Etolla bóli Bangladece yó yíanolla bóli Bangladecor hissá Bangladece hásol goríbolla bóli Bangladece kucíc goríbo. Ar Indiyar yían tijarot ókkol asé, Indiyar moksod ore Indiyaye hásol goríbolla, e Arkanor zomin yían loi tará yó tarár moksod hásol goríbolla goríbo. Ar ek dhákottu China, China ide asé dunú fokkó hát rakíyore, ek dhákottu Borma, ek dhákottu Mog bagi ókkole hát rakíyore tar mosola te faida goríbolla saibo. Ar ek dhákottu Amerika, Amerika de asé Chinar, Chinare héçe dakél no diyore, Amerikaye de asé yían Amerikar andare hásil goráibolla saibó. Tóile iín uggúa bicí lamba uggúa game soler de tolla. Rohingya koume hátiyar dóriyoré mosola yían hál gora añár buzamuzir namumkin. Yían ekkán siyasi mosola. Iín siyasi partor maze zaiyóre hál gora foribó malla, endilla mikká lager. Baki Allaye háil gorouk incállah, biiznillah. Mottor arbar aroz gorim, zara Bangla buzó mor báiyain, Allar waste onora e ziníc cánore fúni, kissú kissú muhím hotá ziín asé, iín nizor Rohingya koumore, nizor Rohingya koumi media zumallore buzái diyo mor báiyain, take nizor koum ekkana buziyóre, komse kom nizore nize óile buzi farban. Take ziyán ekkán beci ain óiye. Abu Ammar sáb tarare de asé dóra foijje, hone dóra dile de malla, hone tarare ducmoni goille de malla, ziyán ekkán de asé, dilor bútore de asé, fura Rohingya koumottu ekkán ziyán mani becayni ói giyé goi. Ziyán ekkán confuse añárar bútore goli giyé goi. Añárar bútore ziyán ekkán becayni aiccé, yían de asé, itminan dibolla buli ore, onora meherbani gorí, zara Bangla buzó, yían ekkán gorí buzái diyo. Wa jazakumullah khair, baki Allaye khair gorouk. Ramadan Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.